But now I think she's a former First Lady. First Lady, Professor Mutharika ulemwanu, Right Honorable Jane Ansa SC, Vice President of the Republic of Malawi, Right Honorable Enoch Jihana, Second Vice President of the Republic of Malawi, a Chairman, Mlakho Alhomwe, Bamba Mutaha Mpuruka ulemwanu, Paramount Chief Kadoya, the Paramount Chief Kyungu, Gomani, Mbela, Chigwamaembe, Nwafumo Semuri Pano, Komanso Mafuma ku Mozambique se ulemwanu, Mamisa Muri Pano, Makamaka Honorable George Aponda, Jifua the constituency yao, ulemwanu, ma MP asopano mwa Sankido ulemwanu, Dima Councilor asopano ulemwanu, Komanso ulemu, Tos tabula pano ulemwanu, Ngati ndayo muntu mmoja mukuru kile, kama onse oina kuplanda ulemwanu. Ine ndio sanga kwa Lero kugwera kuno ku Mlakho kulilicheze pang'ono komanso kuyitisa mkwa kudandaula kuli chifukwa chanyi mukugula chimanga ku Zambia pamene kuno chimanga chikulu ku Malawi. Koba chimanga chimene amachibisa all this time, amabisa chimanga andukani njala, amabisa kuli mtengo wa chimanga ukwere. Ndiye sopano atona kuita ula chimanga kwena wache ndakuna kuja atawa kwa efe tikagula chimanga chimene sina kuziwa kuti muno mulayi chimanga chinali kubisa. Anzanga Malawi, sometimes let's try to be patriotic, eh? Samamganiza kwa yantai yonse ya makobi ntai zati ganzia antwani. I think for somebody to accuse me of ordering maize from outside when there was maize here and they had it, the highest form of utter nonsense. Salesmen, Choncho, Zachimanga. So this time, Mukambani Pekeza, Kumati Njala, Adaji, Ndikuza Nkuri, Njala Ita Posa Cheda Pa. Next week. Kene, Nikawangeza Zima Jirika, so I do what I promise, and I promise what I do. The church we do sanga kambiri kubera kuno mambo kuno ni tokoze abalanga kuno ku Alhomwe belt shwa kama vote mnanipasa pasa mavojo Ambiri ndikuizima kwa Ambiri mupitilize zimenezo komasa nitokoze mituni yonse Malawi maligyo onse ifo kanda Alhomwe Atanena Yao Atumbuka kanda Ngone kanda Atonga
alambya onse achewa onse anandibona ine kupanda chisankho onse anabona chonje ndifamuziwe kuti ine sinasankhidwa ndi mtundu umodzi ayi ndinasankhidwa ndi mitundu yonse muno Malawi. Choncho ineyo ndithandiza mitundu yonse mosasankha to the extent that I'm able to do so. Mukuyankhula behind my back ndikumva zimene zikuyankhulidwa mundipase mpata pang'ono ndiyesese kukonza dziko lino. United inherit a very difficult situation. And mukuziwa how bad things are. Having been inside for 2 weeks, ndikuziwa how bad things are. Things are very, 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 very bad. Extremely bad. Then we remember one day, when the pastor support, it's like they demand so much from me at this point, because I don't have the capacity to give things to everybody, nor do I have the capacity to give a job to everybody at this particular point, because the job list is very limited. So bear with me. I'm doing my best, and I'll try to be fair to everybody as I always do. So, ndizimele. Chachitatu, ndithokoze Mulungu kuti takumananso chaka chino after 1 year. Ena tinali nawo last year safika kuno ku 2025. Ambuye anatenga kwa hivyo tithokoze kwambiri kuti Ambuye atisunga to celebrate 2025 ikuti mzikomo kwambiri titamande Mulungu. Choncho tikhale anthu achikhulupiriro, anthu okondana konse kuno kulomebeo tikondane onse komanso tikonde mitundu ina imene sikulomebeo tikondane ndi anthu onse amuno Malawi chifukwa tonse ndi Malawi. Monga anaka muzipanda kuti palibe mlomwe chewa mtumbuka kapena ngoni pali Malawi. Choncho chikachika choncho magazi atuluka abantu ofira ndi Malawi blood sipakhalanso magazi amakawa osiyanasiyana ndiye choncho koma nje zopinani zabwino koma kungatheke kuti kapena atipase mpata pang'ono kuti ndimalize kuyankhula singati kuyankhula pamene anthu akupina ndikudziwa kuti mukusangalala kwambiri ndimene ndikuyankhula koma mundikire pang'ono zikomo kwambiri zikomo ndiye tikhala anthu okondana ife tonse kwa mitundu yosiyanasiyana tikakukandana komanso tiyambe kugwira ntchito kwambiri osachedwa pa tipeza fetereza ndiye ndikupempha Malawi kuti mvula ikabwera mlanja fetereza tonse tilime mwamphamvu kwambiri kuti chachamanso pasakhale njala komanso makolo kuyambira January 1st, school fees, secondary school, primary school, zikhala zaulere.
Koma. Sirifuna kujoma ku school, kukawa kachaso, osabila ku school ai. Mukateo, titana. And I mean it. Komasa makolo, ma physical aulere, by the excuse kunilebe school fee. In the Yadabwisa pamusipena pache, pai makolo, kwa mwana alibaiwa akusela bao, sabile ku school, yogoli baso, titana kambi. I want discipline in this country. Without discipline, zikono singabile pasogolo. Without education, zikono singabile pasogolo ai. Chanjo tonse libwizane, pila kusukuru, apunzisinso, mesese kwa Ambiri. Next time, sinifuna kuli pa MSC kupamba nantu 55% dumanya dira. DBB, I'm sorry. Mlakho, it's in the blood, the DBB. As I say, Shinifra Kujoma, we are going to be able to go, Church of Ron Sabri, as men of the Mangasi go, we are going to be able to go. The men of the Furambi will be there. Kuti, God is kind of winner. Nka collaborate kama tukapata fedeza. Nimukani mai kuguisa kena ka kenso mukusunga. Kuchankucha. Mutenge mezo mugre fedeza. Muka self sustaining. Osaka welfare every year. That was not the idea. Some management, right? John, different responsibility, different discipline, and then I carry responsible with Zikomono. We carry responsible, she be the Basogoro. The man do Funaku, Unias Menezo, Kuma, Somangana Nakai, Nana Puti, inauguration Paja. Isn't maganizo watu mindset is akudi sijiteka nime tukubesa pansi kule uja kulinda ndani akuta kaenda na menonja. When somebody is doing some good, you want to bring him down. When you have akaenda nyoja singa take the manager, singa take hey. Wina wakonkuno kumako beo duko, right? Amana kodi APM ukaprint singa take over my dead body. That take out way? De manyazi Jimao Ameno and you go to Zogami, Ambiri Udasa non say, you come on a church and Mawa, you come.